Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kiba Pahara neki security hakmat ke Jawaharlal Nehru Stadium Pulo. Kilethu bagi bawan syakatamasa cari belasam arja arpusan. Kibun kidei kiba Nabar ke Jylla. Kibawan nadu Delhi. Kajingtip babun kibadei Nabar Jylla kibawan kedei namar lasyak bandung iki patba. Hamadan Pulo nadu kepor arbaje no phaisngi. Hagani ke cari belasam lepen kre artali ki Jakarbai ke wei. Hamadan third ground nak benta kiba na Meghalaya. Bad HJN Stadium lasnai ki Nongrbay Nabari. Kitigat kiba riddu kedai kiba lai hajar tingka ban kiba hedu kiba kandai hajar tingka duna. Kinorwai kiban pensngu tenat iki patba shibit kesengi sedang. Kilong ke deskrip Nura Fatihi Jason Derulo kat balashai kesengi khaddu kiba dei kesengi sajan kiban ruai kilong Diplo Taiga ban Aqua. Come on, another round of applause for Jylla. This hat-trick was indeed good.